Guys, itu kita tuh lagi puasa ya, bermain lagi tidur. Happy for watching. Guys, aku tuh mau masak, tungguin adikku ya, bentar. Kalau udah banget langsung ini aja, ngomong aja. Aku kembali guys. Apa belum bangun dia? Oh belum. Oh ini bangun dia. Dia bangun sahur, jangan malas-malas. Aduh, kakak mau bikin cireng. Baunya kok nyengat sekali kak. Cireng minyak wangi apa cireng apa ini kak? Kok dikasih minyak? Ini tuh bukan minyak, ini tuh garam. Garam kok kok warnanya hijau sih? Iya garam itu produk. Garam sih. Oh garam tapi kok kayak manis gitu ya kak? Ya nggak tahu. Kakak potong-potong ini dulu, sini bantuin kakak potong-potong kecil-kecil. Gak bisa. Potong gini aja lo, kecil-kecil gini. Nah gini. Terserah kamu. Penting jangan besar. Ya, pokoknya maksimalnya segini. Begini ya. Udah, apapun yang kamu masukin terserah. Iya kak apa tarik. Ini guys, masak nasi goreng nggak kak? Iya, ini kan nasgor. Oh nasgor, nasgor. Nanas. Itu loloanku. Nanas. Iya, nongkrong nanas kan. Kalau nakio apa ya? Balun. Nabati. Kok bisa sih? Ini aku aja. Iya. Coba guys, ini tutup apa guys? Nanti kalau kalah kalian aku tutup ini. Oh, tutup parfum benar, tapi tetap di. Kayak asli. Halo guys, welcome back to my channel. Hari ini kita akan ini gemoy nggak sih? Tidak ciamis. Hehe. Kita potong-potong dulu dagingnya. Ini kita bikin daging sapi ya, yang daging babi. Ini daging sapi babi dari mana ini nih? Ya. Sempat. Mana kata aja ini potong. Baunya kok asin gini sih? Ini masako. Baunya kok kayak nggak enak gitu ya kak? Oh, aku sepak balangmu lah. Jangan racunnya aku ya kak? Ya ini kan racun. Salah ngomong. Maksud kakak? Enggak apa-apa kok. Berarti nggak apa-apa aku diracunin gitu. Iya kita kan kebal. Oh ya juga ya, anti racun ya. Saya punya kebanyakan. Aku masukin ya guys. Jangan, adek. Guys, tolong tangan aku. Bentar ya guys. Guys, coba ini apa guys? Masih pagi udah ngiceng-ngiceng. Enggak segini guys. Lihat tinggal segini. Kita makan bubur aja ya. Gak suka, nggak tinggi laut lah. Tapi aku pasang dog ya. Oh iya. Oke, bentar ya. Sahur kak, sahur. Iya bentar. Kita kasih warna. Warna apa? Warna hijau. Kakak kasih warna dulu. Kita tuh bikinnya tuh ayam hijau. Ayam hijau emang ada? Ada ini pentingnya. Apa tuh? Dagingnya pakai ini ya kan? Aku tunjukin nggak kak? Tunjukin aja nggak apa-apa. Krayon. Ada yang tahu ini krayon apa? Pel pastel. Yang isinya dompet gak sih? Iya dompet. 04. Dompet. Ya itu loh 04. Aku warnain ya guys kalian.
Aku bacain kalian. Ini masih jam segini udah ngelawak. Kita bacain ini ya. Ini beneran guys. Gak bisa diwarnain. Gak bisa. Nggak nyatu warnanya, masih Habis putih. itu kalian aku tutup supaya menghindari dari penyakit, yaitu aku. Oke sudah, terus kita kasih habis itu. Kita taruh dulu ini. Habis itu kita ratakan ya guys. Oke, kita potong dulu. Set. Ini beberapa gelas sih kok gini? Adek. Kayak ilar gini ya. Ngawur, kakak bikin ini kotak-kotak dulu ya. Guys, ada yang tahu ini bungkusnya apa? Ada yang tahu ini bungkusnya apa guys? Buat bungkusin kinan guys. Enaknya guys. Guys ini aku tutupin. Jangan adek. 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 Ini siapa guys? Tebak, ini siapa? Kita ngecas HP ya guys. Jangan tampak sama suaranya emang begitu. Oke. Tunggu ya guys, tunggu. Nah, ini pangsit-pangsitnya yang lain nanti aja yang dimakannya. Adek jangan. Aku tunjukin. Sini bantuin kakak. Ini guys. Sini bantuin kakak buat ini kan ada 3 lapis nanti dilepas-lepas. Ayo skip ya guys. Selesai guys. Tunggu. ASMR. Kita tuh mau bikin pangsit ini guys. Jangan salfok sama jam di situ ya. Sekarang Sekarang jam setengah 3. Jam 3. jam 3. Kita libur guys ngajinya, soalnya hari Minggu. Jadi gini ya caranya. Tangannya kena pisan. Ya. Oke, siapa yang di sini bisa bahasa Jawa saja. Kalau buat kalian yang bisa bahasa Jawa, Ngomong pakai bahasa Jawa aja kayak ya. Woi nyapo kowe. nanti gitu. itu ya guys, ada ku apa yang ireng-ireng ku loh, yang ireng-ireng. Apa sih? Pokoknya kok tidak tentu. Buat kak Komen. Untuk buat kalian yang tahu yang ada tulisan yang hitam-hitam itu apa, pokoknya itu lupa aku, pokoknya cat itu ya supaya tahu bahasa ini. Oh, translate. Oh, Oh, ada translate ya guys. ya. Cari aja bahasa Jawa. Dalam. Oke. Buat kowe Mbah kotane Mul. ndi yo? Kotane ndi? Le arek dhewe kotane Tegal Delima. Nah, gitu Lek misalnya. sampean Adek, sini. kotane ndi? Sini bantuin kakak. Satu-satu ya. Masukin. Iya, satu-satu. Kenapa enggak langsung dua? Ya udah terserah. Cepet. Supaya cepet. Langsung gini loh kak. Iya aja. Oke, jangan salfok sama tangan aku yang burik ini. Sama aku juga burik. Anjay. Ya buat kalian yang tahu video aku siapa? Komen kalau bisa. Iya, kalau ada yang tahu Ini video dari aku. tadi masih jam berapa, Dek? Jam 3:30 ya kan? Iya. Aku bisa. Iya. Kita harus pura-puranya di sini tuh jam 2 malam ya, guys. Sebenarnya ini tuh siang. Jam 1 malam. Sebenarnya ini tuh siang, tapi kita pura-puranya jam segitu. Ada itu bentar lagi makan. Iya. Aduh, goblok. Kenapa sih kakak gue? Guys, tebak ini Bentar ya, gambar guys. apa? Ayo. Aku masak-masak dulu ya, guys. Siapa itu? Kakak ya?
Apa dari tadi kakak gini loh? Perasaan apa aja? Lihat tadi kamu. Kamu nggak maju. Maju. Nah. Kita masak dulu. Ih, geli loh kak, kamu ya kak. Kenapa jadi aku? Aku dari tadi masak. Ya kakak tadi di belakang aku. Ya deh, kesampingan aja. Coba siapa buktikan? Ah iya betul bukan kakak. Apa sih? Jangan bikin takut deh. Tadi kok ada yang Iya tahu. Kamu agak maju sana. Sudah, ini ya sudah. Itu masih jam 2 pagi guys. 11.00. Capek ya. Capek ya guys, aku tungguin dulu ya ini. Aku pukul ikut sekali. Apa sih dek? Iya. Jangan adek. Aku bungkusin. Enggak Buat kalian yang punya blind box, komen ya. Buat kalian yang komen punya blind. Apa sih dek? Kamu kenapa? Kakak yang ngerjain. Kenapa aku dari tadi masak? Tadi kok ada tangan gini, habis gitu pas aku pegang langsung pindah. Jangan-jangan itu deh setan. Kembaran kakak ya. Adek. Aku di belakangmu. Adek. Aku di belakangmu. Udah nggak ada. Ada lagian kakak kurang sholat ini jadinya aku ikut. Ya Allah, lindungin Bilqis. Ya Allah, Sehatkan Bilqis. ya Allah, dek. Ya Allah, kecilin Jule. Terima kasih ya guys buat subscribernya ini. Kakak gue sudah 211. Tapi nggak tahu. Jangan turun pokoknya. Kalau turun aku suka juga kalian. Jangan. Kalau nggak aku nanti bakalan nggak nonton lagi. Iya. Sampai 10 bulan. Kalau kalian udah ketahuan subscribe, nanti aku subscribe ya guys. Ya nanti aku subscribe balik. Kalian tinggal komen. Kalian udah subscribe aku. Nanti aku subscribe balik. Ya. Tapi buat video yang belum ada videonya. Nanti ini udah jadi makan. Ya kakak juga mau. Kau itu cuma makan nasi doang nih. Tambahin yuk bentar guys. Ngapain kamu dek? Adek kakak dapat makanan. Bentar ya guys, aku mau potong-potong ini dulu. Ya sudah aku tambahin tuh. Ya guys, aku Adek ini dimakan dulu. camping. Aku udah janjian pengen camping. Ya udah ini dimakan dulu. Makan dulu semuanya. Ya. Kalau sisa aku apain kamu dek? Nah, ini semua ya guys di sini. Enggak. Udah sana camping. Enggak. Hati-hati, besok kembali lagi pokoknya. Enggak. 2 hari. Iya, dek. Iya ya, 1 hari. Ya besok kesini lagi pokoknya Titi nggak pakai koma. Ya. Udah guys, gini dulu videonya karena Kinan udah pulang. Bye bye.